non Karbilo Charlie Central Committee Lumding Road asai hemalo tong sekot pen press meet kepha laso kepha nangko alam the ke thanja pansin il tum non dak bolo ke chengsin laso dim long ne lada ka ke do tum han ni limena bangke lada Lumding Road along mai pulo sandong pilo ko alang bangke BD sar lo lai chaning leng Puge Finance Secretary, Central Committee Finance Secretary, Longkring T, Puge Assistant General Secretary, Jason Teron, Agolapu Assistant General Secretary, Jason Terondo, and Ladakh Ongdong Central Committee leaders Sumdo, Kaprek Long District Committee along Dipu District, along the Clematum, Kajirunga District Committee along the Clematum, Amren and Bokolia District Committee ke claim tum Ladakh Square la sinon pini Monarlo that Dipu Club along Aisa RYA SYJ along litum student youth meet laswa dim along KSA Lumding Road atum KSA Lumding Road a main pen convention so kepha lam thi aputak sang tumhan nang chicharing tu ini halada bangke Central Committee pen punon District Committee level tum sitame laso knowledge ajar knowledge tawi awala ma si hala bang laso ke phapon halada amen ken pon CPI melatum alang tum KSA pan Jasmet pet KSA General Secretary Sumit temu alang pan alang litum CPI melatum nepon bor I det pen KSA ke thak je pan ka bor I hala bangke ington nai pusin tum KSA Central Committee pen puduno pini abangke si phurkemo ba ko pai lang no son si nang le ro son lo hala da ke alang tum KSA pan pa ju je pin pen la son asai ke claim bangke la ke chok che derlo pen thirak me kolam sin tum pudun hala son asai bangke monon pista matu setame la son claim to derni pusin tum pudun athe Karbilo Charlie Asong la bangke matu party le ke parjap kali la Karbilo Charlie Asong bangke la ke Karbia khai Karbia pindeng support Karbia lamaki lahai ke pajog ye phan ke pa me panja phan ke pang tang panja phan jasmet pet Karbia ki duk kisung ke boy an ke pajog panja phan si KSA ke amhar ke KSA ke cheng mena Karbia khai farman se karjapi dake madu political party of Harman de la KSA ke amang pate gali si non la CPI me la tombang jasmet pet CPI me la tombang KSA atom phan apong batai ke thagi apang ke claim ke thaga sai ke claim la bang ke ing ton nai posinel tum nang litum atheng no penel tum podin tum pini penangan inot bahini Ladakh branch committee level long ke claim tum KSA Central Committee atum si student youth meet kepha lason ke mang huden pen kidu tum tado ndak manja branch committee president secretary alang litum bangke alang tunge mang hu pen si alang tunge don lo ma se haldak nil tum phan theklong le det pen ajok alang tunge chawang thujoi la se hala son atum tado pen ongdung nil tum nal tum phan pud nil nal tum athengno nil tum pudun tum bangke CPI me alatum le nepon posita Sumit Timu alang bangke Central Committee General Secretary penaposi uthot KSA long chabang thuni pusin tum nam tum atheng no pen tum hang welcome to you pan tum atheng no pen tum than pon si kaddo kawe alam the bangke uthot advisor bale pathan pon na si ni advisor mane thane lo di Karjo sudah punya adalah sud kita akan Pini pherangke tum karjo hut ada kala jasmet bang ke dak KSA Lumding Road tum apan alang tum akoi kar bang nason heno ke ongdung BJP program la pen jasmet bang ke timah solong election campaign along jasmet bang ke advisor lai choning ling pen Leipu Thompson rong piamen and lor pen alang litum involved dun selang tum hanar bukan pasuna koklo kusiki pula sila sok thak pila lam par nili ke cengsi pui bang ke Karbilo Charlie Asong Furkimu ke majuka cipindak no lapeng nano tinta kacini angse busini limata lagi media tumpunon lagi mane political party klembang punon lagi mane social organization klembang punon angton ta Karbi KSA alam bang ke lagi Furkimu di than tidak sita kadu buat cini sita amlong iti adhe kalam kaningji
abang nili ke thak ang tung lain lo alangli pubangke marxist philosophy policy ang tung maka claim wrong number 2 bangke alangli political party long dunjui pula soala malangli kaning jedo lasini amlong iki komalone ne chine stalage XKSA pusipu lasomuni alangli kaning je teng kulote lake alang phansini kartlang alangli CPI-mel a party pen botai ini election thurdundo botai sibang MLA thurdulo suri silong dunde botai si election thurdulo pharoi silong dunde ko lake ile council autonomous council election thurdulo pharoi silong dunde lasomuni si dunai ako KSA alam apur gimu alam alang kithanji alang moral right away lape alangli ke inut ex KSA chot alangli advisor ta kali तो नॉन केएसए फन के थाक बा अलंगली इंटरेस्टेड उपिलो ने लगे कार्बिया खे अच्छा ताइलों वांडेट सिगिनी लासी लासो पुथाक अलंगली आजरुले पक्कांग अजले पक्कांग सिदामी अलंगली के CPI-mel a party along national political party along standing along a member नीली का चिनिया तेंग पुलोते लासी लासो अबांग पुसी पुथोत लासो लमडिंग रूट a KSA फन के थाकी पुबांग के responsible के amlong इतिलो lapen ni pui bangke la sodim long aku inut pudun thui bangke general secretary bangke itu theklong tengte CPI-mel la tumsi kidnap lagi tumsi la so controversy bansi la KSA aphan political ating pen CPI-mel ko pisi ki mathama la so teng ki paklem ji phan CPI-mel national political party la so teng ki paklem je phan si sumit phan kidnap number 3 dimahasau alam bangke nili thanek tu dimahasau long isi thegam long lo hola dakke batai tinta ningkan krip poni haldang iem long wangli pulote halake political party pugali karbia khe tunjong si la sopon non het nangli tuda social media long adhek ke thek long du ada iem kavidet pen ke thek re kavidet pen a join pen pula daga phan pilo mentune karbia khe tu phan election ja men pen mentune longle patta kang than ja men pen kapre la pusona kisung du la sona kisung karbia khe ko nat si kisung ma karbia khe phan kirap ke ase tuma right pusini li matha dake political party alam itu matha unane lapen itung ke non ta political party long member inutawe stanili isi ganing je gang tung lalo non nili tum CPI-mel itung kache song fan claim ra per dulu san non nili tum claim ra ponut KSA achievement alam itu matha nei itum KSA achievement pilo non new building da construction dambo lake aprang nitum KSA da central committee ki do hulo pulo tangte RW kili litrina lang ke wak panceng lo ang tondo stanon new building nang pilo lake autonomous council atum non ta BJP nang dunai amuk dunai pula so alama bi sidanili non ki pu gang tung bangke non motivated ko pilo la so ke ase phan tunai ako ke thak thui do kokma la so yong si ke thak do kok polo tangte responsible amlong ke pinike ke ase lo ajak ding kluiben se abi lasi amlong ingti lason ninge thap ninge prupen pakek pakang pen ke ase bangke thak kroi ki lapen moheta dak dulo manja ke ase branch atum latum tunlo aku tak ci theklong le delo KSA central committee man theklong le delo aku wang thurup lo lasi non da nitum positive sense en lo lapen media do man nitum choning rigila lo je asika prek alam nang litum same encourage pinang ne KSA ke thak bangke nilitum ipudun kang tung hola da ke theklong ke KSA a meeting da kali aisa RYA tum student and youth convention busitu lasi hula dak aisa van ke pangtang kudak RYA van ke pangtang kudak CPI-mel van ke pangtang long nitum kudunia thaya bi hala bang sita la so dim long KSA banner used to that la so dim long KSA Thompson man ka sorsar mane van ka sorsar hula bang ke anta ington nei la si hemprek afan long vi afan jong si klemi pulote non ilituma hin pen non KSA ke chithak nei apor gali doan KSA ke chithak tum banta itum ke pangrum nei atum media tumda responsible lo intellectual tumda responsible lo political party tumda responsible lo lan chot kali itum kar bi det chingrum chot kali si kapre ka phante itum pangrum si aja include pen bari achievement সংবিধান long kitu article 4244A jong si pachunji pulote innut afanda bat bipin bensi itum chun unji pusi litum amange mathani lasi laso dim long pensi KSA non sumit alangli phan bangke nitum ke chichardun nitum ke theklong dun nituma assessment ke sumit phan ke CPI-mel pensi nep check lo laso CPI-mel pen nep check bangke CPI-mel a party tum alangli phan nang lo thusi alangli phan KSA phan paklem pa meji phan alangli phan nang lo thu nai pusi ni tum in nang litum jansing timung pen sumit timung aphan welcome lo jong si alang litum bang vedet apan alang litum jong si kache pangtang je phan claim thurong pro tangte
KSA Lumding Road kini dokok ji angring dokok mamat kopi dok pulo sok lason claim nang ni busini tum pulo las jong se lang itu mang bidat pulo tang lason claim nang ne la bangke abera level bangke sentiment dukok ji pala district level ke sentiment dukok ji la se alang litum bangke la ke responsible du la se alang litum phan ile tum tunai KSA men pen ke chop ke theng lai ke tum lang ni hoi la se alang litum same KSA phanjong si matha thi khai long ri phanjong si matha thi thot jong si tum KSA pangtang nei pulo de ke thak panging tangtelu asi thak nang nei KSA ke non ta pordola jensing lage KSA central committee long da member ave nangli tumle la se matha noi KSA central committee long member ave district committee long ka expel also la phansi ako dunai KSA central committee president ke manji pulote la komasi chok chema nangli tumle insai noi la si la son gali la tumbang ke KSA puthot thak rinot KSA ke thagi gali lo KSA dak kaching room long si wang nang pop si tumai inten kai til tangte pini amai long check star pen KSA Lumding Road advisor mention lor pen si pulo lai chaning leng la pen KSA amai pu komson rong pi phan ke atu pen pasun tang lo ko tang nang pen pilo a committee si gali ke arpu ke pasun la pasun pola tuma moral right duma je la tuma long ko not a moral right pen si do lo je la so committee long kumane a VP ta kumane AGS ta kumane a president ta kumane advisor ta central committee a set alang ni tum lo mal lo इन्वेट के KSA सेंट्रल कमिटी के माननी सीता ने तुम के इन्वेट पुस्ता में लाफान नेप्री KSA सुमित अफान आजाकों कम है कमा लाफान नेप बोर इडेट कुमाने के फैमिली पुमा लाफान तुम बोर इडेट बंके KSA के चौक चे पुबा लासिला तुम के मोरल राइट अवे नी तुम हना पास सुनजी के लाके मोरल राइट कली लो लाके नंग तुम है अफान लोरी अफान के क्लेम तुम को नंग तुम चिनी लो सीता नॉन दुबमती के लापेन है लोरी अफान के क्लेम आ कंपटीशन बंगे इन्होंने कुमासी इतुम खे फार्मा किसु फार्मान कार्जा कंपटीशन मा लाबांगे हिनुनि स्ता नितुमता पुंगतुम लातुम जों सि आरसा आइसा आरवाई इपेन KSA अमेन एन इपेन काफ्रेक अमेन की एन पेन जों सि के क्लेम कांग तुम दो पुलोते काफ्रेक अमेन की सेंग मांगनि तुम बाधावे स KSA भान थाक दे रिपु बांचा इने कन्वेंशन लो फॉलोइंग पेन KSA भान कंपटीशन अवेलो इलीगल पुलोते Jingwai dah velo illegal lo, dah sila son claim nang ni puluh. Sedangkan itu approach bangla lo CPI mela tu sumit timung pan ini nang lo dat sini lo. nang litum ma proposal jong salang litum deng dit pulo tak te nang litum Alang itu deng dit nahi, itu half ke ni tedu. Alang itu deng itu sini tedu. Deng nang kogi puba, nang kogi pusi itu ni tedu. Jong sila ke dunai puluh te karbia khai basi si aku akahin wa purkimo binak ko. Kasi son claim dit nahi. Kupina alam pen ke lahe claim nang ne la pen kumane amlong tum election thuri phan chot bang ke lage KSA ke thak nang ne pusin tum